Bu maramanıñ büyük anamın tüsüdir. O, ömür boyu Baydarda yaşap, ebet, kelinlik olğanda azırlanğan urbalarından biridir. Saibi Aledin Hatici doğulğan 1871 yılı künde beş kere namaz oqup, Quran oquydı, bu maramayı başına kiyip. Bizi vısılat etkenciz, bikânam dünyada naqadar bomba taşlasalar da Baydara bir kere evinden çıqqan adam degildi. İ Özbekistana kelgen soñ tez vaqıtte keçindi.